Jadi belai kai ngong kha jadi loss ka bo thang ai pano kai chone bidi beni raida tai ka cham thang go ka tal phaya ka cham kai ma thang go tang phaya abon ba kai belai kai khaw kha yok ka yok pan tam kai dai ang go tha ni pa lang tong hi bo bai bak cham bak cha cheng cái ang kon tong ja khu bo thang wa ni belai kai ngong kha ko di ko tabo bên này mong bara ya sang đây tabo bo ha hai tabo sunu je ko kari ko bela iche ko ka kabang ma ko tare khai pro sini ko pe cha sini ne yang bo bai mang khai le pa bo te bo cha khai sini hai bo thang gai ani bo sat khak chak kri hai ong kha bela ke tong chom lia hat on thuk lia cái chẳng cái cha sẽ càng ăn bên đó phải bố bảy cái bác lại phụ bố lại cái số này ăn lúc phải nó 앞으로 좀 살이만이 사부성 단원 능단은 재미야 그때 못 한거 같다 이 사부성 당 재미입니다 phải có thời làm không phải một có thời gian có tụng một tháng đấy nhỉ 네 아부 흔히 보는 들이 한 거래 각각 뭐 phải 또 바로 cái lấy cái có tiền sini sini अभिभावक sini लगे sini राष्ट्रपति बुफार ने जते हिंजने तीन लगे करी बहाई सिकरुं बहाई वान सिकरुं बहाई इंटेलेक्चुअल sini दपो मनन बेले ने खस बतिनि कुरिनि बागै sini राज्य प्रशासन ताई बदल र ताई sini बदल नि बखा खा खाजा बिनि आत्ता serangtong kaksang mamantong tay bini dog ni borok jotono kaksang mamantong jadi borok asai kage basa pinana gawe bagai bini je paisu ya samuno paisu ni na bagai chung je ka thangtong nai rok boro chung follow klai je samajik tang samajik সংগঠন tong rajniti tong je khainai rok o paisu ya samuno paisu ni na bagai angle tini khapang sabjak